יום שני פרשת ויגש, ב' טבת תשפ"ב, זאת חנוכה. די שיעור ווערט געלערנט לזכות החתן אליעזר אלימלך בן חיה שיינדל הכלה פרידא תרצה בת עטל פערל, היינט איז די חתונה, דער אייבערשטער זאל העלפן זאלן אויפבויען א שטוב על דרך התורה והחסידות, ברענגען אסאך אידישע נחת, נתנדב געווארן דורך ידידינו די טאטע פון די חתן ר' שאול בראך. זאת חנוכה איז א זמן וואס ס'איז מסוגל אויף ניסים. לאמיר פרובירן פארשטיין די ענין בפשטות, לאמיר אנהייבן מיט א געוואלדיגע פשטות. וואס איז פשט אין דעם טאג? מיר ווייסן אז מיר פראווען חנוכה, און מ'האט אונז אויסגעלערנט אלס קינדער, דער אייבערשטער האט געמאכט א נס, אז די שמן וואס איז געווען גענוג אויף איין טאג האט געברענט אכט טעג. למעשה קומט אויס אז מ'וועט זיך אביסל פארשטעלן די כהנים זייענדיג אין בית המקדש, אז וואס א טאג ס'איז דורכגעגאנגען האבן זיי געזען אז ס'איז דא א גרעסערע נס, שמן פון איין טאג האט געברענט אויף צוויי טעג, איז די פשט איז אז ס'איז א נס, זיי ווייסן נישט וואס גייט זיין מארגן, זיי האפן אז ס'וועט זיין נאכאמאל א נס, אבער מ'קען נישט בעטן ממש אויף ניסים אדער זיך פארלאזן, אבער זיי האבן געהאפט און זיי האבן געזען אז ס'איז נאך א טאג, שפעטער נאך א טאג. זיי האבן געוואוסט אז מ'איז שוין געגאנגען שאפן שמן, מ'איז דאך געגאנגען אויסקוועטשן זיתים, ס'איז געווען א חשבון ווי לאנג ס'וועט נעמען, זיי האבן נישט געוואוסט אויב ס'וועט אנקומען ביזן סוף אז ס'וועט אויסקומען אז ס'איז נישט דא קיין איין טאג וואס די מנורה ברענט נישט. און וואס א טאג ס'איז אריבער, איז נתגלה געווארן א גרעסערע נס, איז ווען איז געווען די גרעסטע נס? זאת חנוכה איז געווען די גרעסטע נס. ס'איז אסאך א גרעסערע נס אז ס'ברענט אכט טעג, ווי אז ס'ברענט זיבן טעג, אז ס'ברענט זעקס טעג כפשוטו. קומט אויס די ערשטע זאך, אז הגם אז אלע די טעג איז געווען טעג פון ניסים, אבער די גרעסטע נס איז געווען היינט. אבער אסאך טיפער ווי דעם האבן מיר דאך געזען, אז ווען דער אייבערשטער מאכט א נס פאר אידישע קינדער, די גמרא ברענגט אין פסחים, מ'האט גערעדט וועגן דעם בהרחבה די פריערדיגע דאנערשטאג, אז בעצם די עיקר התפעלות וואס א איד דארף האבן ווען דער אייבערשטער מאכט א נס מיט אונז, איז די ווייל דאס איז א גילוי אז ס'ווערט נתגלה די חביבות וואס דער אייבערשטער האט פאר אידישע קינדער. אז דער אייבערשטער איז משנה די סדרי הטבע, פארוואס? ווייל ער האט אונז ליב, ווייל ווייל דער אייבערשטער זאגט, פאר אייך גיי איך ארויס פון דעם גדר, אהבה מקלקלת את השורה, ס'דא כללים ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיין בריאה, ס'דא א הנהגה ווי אזוי פירט זיך די בריאה, ס'גייט נישט ארויס פון דעם גדר ווייל אזוי האט מחליט געווען דער אייבערשטער, ס'זאל האבן א גדר, ס'זאל האבן א מהלך. אז דער אייבערשטער פאר אונז בייט די סדר, די פשט איז אז די אהבה איז מקלקל יענע שורה, און ס'ווערט נתגלה די אהבה, און דאס איז באמת דא צו נתפעל ווערן צו נתרגש ווערן, אז דער מלך מלכי המלכים האט אונז אויסגעקליבן אשר בחר בנו מכל העמים, און דער אייבערשטער איזמשנה סדרי הטבע פאר אונז, ווערט נתגלה די חביבות. איז אין דער טאג איז נתגלה געווארן די גרעסטע חביבות פאר אידישע קינדער, דאס איז בעצם די מעלה פון דעם טאג, די הויכקייט פון דעם טאג מיט א געוואלדיגע פשטות. עס הייסט אזוי, מען דארף נישט קענען קיין קבלה צו פארשטיין אז די היינטיגע טאג איז א טאג וואס איז ס'לייכט, היינט איז דער טאג וואס איז נתגלה געווארן אזא חביבות פון דער אייבערשטער צו אידישע קינדער, משנה געווען זיין וועלט פאר אונז. מ'וואלט געקענט מדמה זיין, ס'איז דא אמאל וואס מ'זעט למשל א מאמע האט א געוואלדיגע סבלנות פאר א קינד ביז די קינד קומט אהיים, ווארט א שעה, אויף ביינאכט נאך א שעה, נאך א שעה. דער אייבערשטער האט געווארט און משנה געווען די סדרי הטבע פון די שמן, ווי לאנג ס'פאדערט זיך, די שפיץ סבלנות איז נתגלה געווארן אין די אכטע טאג, אז אפילו ס'איז שוין אפילו מער ווי זיבן טעג, א סדר פון זיבן טעג וואס ס'איז עס רעכנט זיך איין סארט נס, אז ס'גייט שוין ארויס פון דעם סדר, ס'איז למעלה מן הטבע, ס'איז א געוואלדיגע שפיץ סבלנות. און דאס איז נתגלה געווארן דעם טאג די חביבות און די סבלנות וויפיל דער אייבערשטער האט פאר אונז אידישע קינדער. למעשה אז מ'איז זיך מתבונן אביסעלע מער מיר זען א אינטערעסאנטע זאך. לאמיר פרעגן א שאלה, וואס וואלט געווען אז ס'וואלט גענומען ניין טעג צו ברענגען די שמן, צען טעג, 12 טעג? בעצם איז דער טאג נתגלה געווארן אז ס'איז נישט משנה. בכלל נישט משנה. ווען ס'וואלט געווען נעמען צוואנציג טעג וואלט דער אייבערשטער אויך געמאכט אז די שמן זאל ברענען אזוי. ווייל אויב דער אייבערשטער האט געמאכט אז ס'זאל ברענען אכט טעג, וואס איז דער חשבון פון אכט טעג? ווייל אזוי לאנג האט עס גענומען כדי אז ס'זאל נתגלה ווערן די חביבות, אז דער אייבערשטער האט מסכים געווען און וויל, ער איז רוצה בטובתינו אז מיר זאלן קענען צינדן א מנורה, ס'זאל נתגלה ווערן פאר די אלע אומות העולם, און בעיקר פאר אונז אליין, ווי שטארק דער אייבערשטער האט אונז ליב און ער וויל אז מיר זאלן אנצינדן די מנורה. וויבאלד עס האט גענומען אכט טעג, איז האט עס געברענט אכט טעג. אבער עס האט נישט קיין גבול יענע נס, ווען ס'וואלט געווען מער וואלט עס אוודאי און אוודאי געווען מער, און דאס איז א מורא'דיגע הוספה צו דעם חביבות וואס דער אייבערשטער האט צו אונז, ווייל דאס אויב אזוי מגלה אז ס'האט נישט קיין גבול, ס'האט נישט קיין שום גבול. דאס איז בעצם די סוד פון דעם טאג, אז דער אייבערשטער האט אונז געוויזן אז עס האט נישט קיין שום גבול, סתם אמאל א קינד וואס ער פארפאטשקעט זיך, ער טוט א עוולה כלפי די עלטערן, און אלע ווילן קוקן צו די, זיי וועלן נאך אלץ האבן סבלנות, די מאמע האט סבלנות, וויל נישט ארויסווארפן פון שטוב, אבער די קינד האט געטון אזא סארט זאך וואס יעצט איז שוין א ספק, אפשר דארף מען שוין יא ארויסווארפן דעם קינד. אלע ווילן זען וואס וועט זיין, די מאמע ווארפט נאך אלץ נישט ארויס די קינד, די קינד טוט נאך א גרעסערע עוולה, און אהין און אהער, אויב מען פארשטייט וואס הייסט דאס אז ס'איז נתגלה געווארן די אהבה פון די אייבערשטער צו אונז, פארשטייט מען אז ביום זאת חנוכה איז נתגלה געווארן אז יענע זאך האט נישט קיין שום גבול, נישט קיין שום גבול נישט, כל מה שבעל הבית אומר לך עשה חוץ מצא, ווען אפילו די אייבערשטער זאגט פאר א מענטשן ביסט פארווארפן, איז עס נאר א עונש אז ער דארף אזוי שפירן, עס איז נאר א עונש אז אז מען זאגט עס אים אזוי, אבער עס איז נישט באמת אז ער איז ארויסגעווארפן געווארן, ווייל די אהבה האט קיינמאל נישט קיין גבול, ס'גייט זיך קיינמאל נישט ענדיגן, קיינמאל נישט, אויף קיין שום מצב נישט, פאר דעם שטייט אין די ערשטע שטיקל אין אגרא דפרקא פון בני יששכר, אז ווען די אחר האט געהערט די בת קול אז אלע קענען תשובה טון חוץ מאחר, שובו בנים שובבים חוץ מאחר, ווען ער וואלט זיך איינגעבעטן און ער וואלט געזאגט, נו, אויב דער אייבערשטער האט מיר פארווארפן, יעצט האב איך א וועג פון דינען די אייבערשטער אן באקומען שכר, האט אים דער אייבערשטער אנגענומען. דער גאנצער עונש איז געווען אז ער האט געהערט אזא בת קול, דאס דאס איז דער עונש, דער עונש איז אז דו שפירסט זיך מרוחק, און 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 עד כדי כך איז שוין א מצב פון חושך אז דו ביסט זיך שוין מסתפק, דאס איז דער עונש, ס'ווערט דיר טונקל, ס'ווערט נאך מער טונקל, אבער כלפי דעם אמת, כלפי דעם אמת איז אז ס'איז נישט דא אזא מציאות אז מ'ווערט פארווארפן פון די אייבערשטער, ס'איז נישט דא אזא סארט זאך, דאס איז די טייטש זאת חנוכה, ס'איז פשוט, ס'איז ממש א פשטות, הגם אז אין קבלה שטייט אזוי, אבער מען דארף נישט אנקומען צו קבלה צו פארשטיין אז דאס איז וואס עס שטייט. דאס איז וואס איז געשען אין זאת חנוכה, דאס וואס האט פאסירט. ס'איז ס'האט זיך געעפנט א ליכט אז דער אייבערשטער ווארט ווי לאנג ס'וועט נעמען. ס'קען נעמען יארן לאנג, אבער דער אייבערשטער ווארט פאר אידישע קינדער. ס'איז דא א ווארט פון ר' דוד'ל, איך האב עס געזען פון ר' דוד'ל טאלנער, בדומה לזה שטייט בפירוש פון די טריסקער מגיד אין מגן אברהם, א מורא'דיגע ווארט אין די אין די קריאה פון זאת חנוכה, אין די קריאה פון זאת חנוכה ביום השמיני נשיא לבני מנשה גמליאל בר פדהצור, איז די טייטש ביום השמיני די אכטע טאג פון חנוכה זאת חנוכה, נשיא איז א לשון פון אויפגעהויבן, די אייבערשטער הייבט אויף, ווער? לבני מנשה, די פארגעסענע קינדער. מנשה איז א טייטש פון פארגעסן, מ'האט יעצט געלערנט אין די פרשה, יוסף הצדיק האט געגעבן א א נאמען פאר מנשה, כי נשני אלקים את כל עמלי. איז נשיא לבני מנשה, דער אייבערשטער הייבט אויף די פארגעסענע קינדער, גמליאל, אויב דער איד, אויב דער פארווארפענע נשמה זאגט, גם לי קל, דער אייבערשטער איז פאר מיר אויכט א גאט, איך בין א איד, וואו אין וועלכע מצב איך בין בין איך א איד, גם לי קל, בן ווערט ער א קינד, און נאך מער, נאר פדהצור איז נוטריקון פדה צור, אז ער לייזט אויס דעם אייבערשטן מיט דעם. ווען דער איד זאגט גם לי קל, ווערט ער אזוי נאנט צום אייבערשטן, אז מיט דעם איז ער איז ער פודה דעם אייבערשטן, ער נעמט ארויס נאך א שטיק שכינה פון גלות, ווייל די נשמה פון א מענטשן איז א שטיק שכינה, עס איז א חלק אלוקה ממעל, און ווען דער שכינה שפירט נישט אז דער אייבערשטער איז נאנט מיט אים, און דער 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 נשמה שפירט דאס נישט, איז דער שכינה איז אין גלות, דאס איז שכינתא בגלותא. אז א איד איז פארווארפן און איז נידח ווער ווייסט וואו, און ער זאגט ניין, איך ווייס דער גילוי אז גם לי קל, איך ווייס עס, איך ווייס אז דער אייבערשטער איז מיט מיר, עמו אנכי בצרה אין דעם פארווארפענעם מצב, איז דעמאלטס מיט דעם איז ער פודה צור, מיט דעם נעמט ער ארויס זיין נשמה פון גלות, אז ער אז ער דערהערט עס. די קריאה ליינט מען זאת חנוכה. פארוואס ליינט מען די קריאה זאת חנוכה? ווייל דאס איז א טאג וואס איז נתגלה געווארן דער אור. עס איז א אמת וואס איז אלעמאל דא, אבער נישט אלעמאל איז דאס נתגלה געווארן. ס'איז דא איינציגע מאלן אין יאר ווען דער גילוי פון תורה, דער אמת ווערט נתגלה, אז מען קען עס זען, אזוי ווי צדיקים שרייבן זאת חנוכה מיינט מען קען עס זען מיט די פינגער, מען קען אנטייטלען אין דעם דער דער אור. ווי אזוי איז דאס נתגלה געווארן? אזוי ווי מען האט יעצט געזאגט. ווייל דער אייבערשטער האט אזוי, ער האט משנה געווען דעם וועלט, און ער האט געוויזן אז ס'איז אזוי. מיר האבן געזען פון די חידושי הרי"ם האט מען דערמאנט דעם מורא'דיגן ווארט, מ'האט עס געזאגט דוכט זיך מיטוואך, אדער דינסטאג אדער מיטוואך חנוכה, אז מען דערהערט אז זאת חנוכה איז עס אנדערש דערהערט, אז אויב דער אייבערשטער האט געמאכט דער נס מיט די מנורה, איז נתגלה געווארן וויפיל דער אייבערשטער האט ליב יעדער פשוט'ע איד, אפילו די שוואכסטע איד. פארוואס? ווייל דער שמן איז דאך א מצוות ציבור, ס'איז א נדבה פון די גאנצן ציבור, ס'מוז קומען פון די גאנצע ציבור. אויב א יחיד ברענגט דאס קען מען נישט יוצא זיין, ס'דארף זיין אז אלע האבן געגעבן מחצית השקל, דער דל, דער עושר, יעדער מענטש ער דארף געבן מחצית השקל, מען דארף עס קויפן פון אלעמענס געלט צוזאמען, אויב ס'איז פארלוירן געווארן עפעס א מחצית השקל פון איינעם האט בית דין געדארפט מזכה זיין, ס'מוז קומען פון יעדער איד, יעדער איד מוז האבן א שייכות, ווען מען צינדט אן די מנורה צינדט מען עס אן פון יעדער איד, אויב דער אייבערשטער מאכט א נס אז מען זאל אנצינדן די מנורה, פשט איז אז יעדער איד איז געווען ראוי פאר דעם אור. דער אייבערשטער האט אינזינען געהאט דער פשוט'ער מענטש, דער אייבערשטער האט אינזינען געהאט דער שוואכער איד, דער שוואכסטער איד, דער שוואכסטער איד דער אייבערשטער אינזינען געהאט און געוויזן אים האב איך ליב, דאס האט דער אייבערשטער געטון ווען ער האט געמאכט דער נס מיט אונז, ער האט מגלה געווען אז ער האט אונז ליב. ס'איז זייער פשוט אז די לשון הרמב"ם פון נס חנוכה איז חביבה עד מאוד, דער לשון חביבה וואס דער רמב"ם נוצט אויף חנוכה איז אזוי פשוט, ס'איז אזוי. ס'איז ממש פשוט, ס'איז עברי מיט טייטש, ס'איז עברי מיט טייטש, ס'איז נתגלה געווארן די חביבות וואס דער אייבערשטער האט ליב פאר אידישע קינדער, און דאס איז בעיקר נתגלה געווארן זאת חנוכה די מערסטע, ווייל דעמאלטס האט מען געזען אז ער ווארט צו ביז מען וועט צוריק קומען. דאס איז די ווארט. די חילוק צווישן ווען ס'וואלט נישט געווען קיין אכטע טאג און ס'וואלט יא געווען, די חילוק איז מורא'דיג. דער אייבערשטער מאכט א נס, א נס בסדר, אבער איך דארף, עס איז דא אמאל א מענטש, ער ווארט פאר דיר, ער האט סבלנות, אבער ביים סוף נאך דריי שעה זאגט ער, אבער איך דארף שוין גיין, אבער איך דארף שוין גיין. אבער אויב דער מענטש זאגט, ס'איז מיר נישט משנה ווי לאנג ס'וועט נעמען, איך בין דא ביז דער לעצטער מענטש וועט קומען, איך בין דא. דער אייבערשטער זאגט, לא ידח ממנו נידח. קיין שום אידישע נשמה וועט נישט פארפאלן ווערן, קיינער נישט, איך וועל ווארטן ביז די לעצטע נשמה קומט צוריק, אן קיין שום גבול, ס'איז נישט דא קיין שום ענין אין עבירות, דאס איז א ספעציעלע גילוי, דאס קען מען נאר הערן די אכטע טאג, ווייל דעמאלס האט ער צוגעווארט ביזן סוף, צוגעווארט ביזן סוף, מסתמא דאס אויך א תירוץ אויף די בית יוסף'ס קשיא, ווייל פשט איז, ס'ווערט נתגלה אויף דעם אנהייב אויך, אז ווען ס'איז נאר איין טאג מיט אלעס, דעמאלס ווייס איך נישט. איך קען עס נאר וויסן ביים סוף צו ער האט געהאט סבלנות ביזן סוף. איך קען נאר וויסן די לעצטע טאג אז אז פשט איז אז אויב אזוי די צווייטע טאג אויך געווען אזוי. אויב אזוי די ערשטע טאג אויך געווען אזוי. די צווייטע טאג האט נישט קיין שום משמעות. דאס שטייט פון אלע צדיקים אז זאת חנוכה איז איז א מאסף לכל המחנות. זאת חנוכה האט אין זיך די אור פון די גאנצע חנוכה. פארוואס האט זאת חנוכה די אור פון די גאנצע חנוכה? ווייל ווייל נעם למשל די צווייטע טאג די דריטע טאג איך האב נישט געקענט וויסן. כ'האב נישט געקענט וויסן צו ער וועט ווארטן, דער אייבערשטער וועט ווארטן פאר אונז ביזן סוף, אבער איינמאל האט יא געווארט ביזן סוף, ווערט דאך נתגלה דער צווייטער טאג איז אויך געווען אזא סארט נס, ווערט דאך נתגלה אז ווען איך צינד אים אפילו ווען ס'איז סדר הטבע, ווען איך צינד אים אן די מנורה, פארשטיי איך וואס א חביבות איך האב פאר אים, איך וואלט עס קיינמאל נישט געוואוסט, איך קען עס נאר וויסן אויב ער האט געווארט ביזן סוף, ווי שטארק די חביבות איז יעדן טאג וואס איך צינד די מנורה. איז דאס דאס איז א מין אור וואס איז געקומען אויף די וועלט, נאר נאר זאת חנוכה איז נתגלה געווארן דער זאך. יעצט דערהער איך ווי שטארק דער אייבערשטער האט ליב פאר אידישע קינדער. איז קיין שום עבירה קען שוין נישט מאכן דעם מענטשן בעצבות אז ער האט נישט קיין וועג אויף צוריק. נישטא קיין שום מצב וואס קען צוברעכן א מענטשן אז אויב אזוי איז ער פארווארפן געווארן. ווייל דאס דאס איז נתגלה געווארן. אין די קריאה זעט מען אויך זייער אינטערסאנט. ס'איז דא די ערשטע טאג, די צווייטע טאג, די דריטע, יעדן טאג לערנט מען איין יום. ס'איז דא די לעצטע טאג מנשה, מיט מנשה גייט אלעס. ס'איז מען זאגט שוין, אבער נישט נאר מען ענדיגט צו, נאר מען זאגט שוין ביים סוף אויך, ס'איז נישט נאר אז ניין צען עלף צוועלף, נאר שפעטער זאגט מען שוין אלע שבטים, זאת חנוכת המזבח, עתודים שישים, מען זאגט שוין אלעס, שטייט פון רב צדוק, אז דער דערהער פון דעם איז אז יעדער איד האט א שייכות מיט יעדע מיט מיט אלע אנדערע אידן, מען נעמט די מנשה, מען נעמט די פארווארפענע, מען נעמט די פשט איז די נשני אלקים די שוואכע נשמות, און מען ווייסט אז ער האט ער איז א חלק פון כלל ישראל, דער חלבנה איז א חלק אן דעם קען מען נישט דאווענען, אן דעם איז נישט דא, מען לערנט עס צוזאמען מיט אלע. אזוי קוקט עס אויס ביי די קריאות, ס'איז געבליבן איבריג. פשט איז ווען ס'וואלט געקענט זיין צוועלף טעג חנוכה וואלט געווען נאך שענער, די דרייצענטע טאג וואלט מען געלערנט בהעלותך את הנרות, און ווען ס'קומט די 12 טעג פון חודש ניסן גייט מען אויף אזא סארט אופן, ס'גייט טאג אויף טאג, דא איז געבליבן איבעריג, ס'איז גארנישט געבליבן איבעריג, דאס איז די גאנצע פינטל, דאס איז די גאנצע, אויב דו פארשטייסט אז ס'איז ביזן סוף איז דאס ביזן סוף, דאס איז דאס איז די גאנצע נקודה, איינמאל דו קומסט אן צו אכט, איז שוין אלעס דארטן דא. דעמאלס איז שוין אלע, דעמאלס איז דאס, דעמאלס ווערט עס ללא גבול, דעמאלס דערהערסטו די ללא גבול פון דעם. על פי סוד איז אויכט אזוי, אז מען זאגט דארטן בורא רפואות נורא סעודות, מען הייבט אן פון די אנהייב פון דעם, לקל ברוך הוא נמסיתנו, זאגט מען דארטן אכט. די בית אהרן ברענגט דאס, אבער עס שטייט אין קבלה, אז דארטן איז מרומז די י"ג מכינין דרחמי. עס שטייט אזא לשון דארט, אז איינמאל מען קומט אן צו אכט, האסטו שוין אלע י"ג מכינין דרחמי. דעמאלטס האסטו שוין אלע פון דעם. אבער מען קען עס זאגן פון נאך א וועג צו מסביר זיין דער זאך. שטעל זיך פאר מען זאגט פאר א מענטש אז ער קען טון זאכן על פי טבע אבער זייער זייער שטארק. אזוי ווי מען זאגט אויף א מענטש. בסדר, ער איז אבער מוגבל. אבער אויב דער מענטש קען טון ניסים. אויב די מענטש קען טון ניסים איז דאך נישט מוגבל, איז ער אריין אין א אנדערע קאטעגאריע, איז דאס נישט אכט, איז דאס אכט, ניין, צען, 11, 12, 13, ווייל ער איז דאך נישט מוגבל בכלל. דער אייבערשטער האט געוויזן אין דעם זאת חנוכה, מען זאגט דאס אויך ביי די קריאה, וואו מען גייט זאגט מען דער יסוד, אדון הנפלאות דאס איז קעגן קעגן זאת חנוכה, די אכטע פון די זאכן איז קעגן זאת חנוכה, דער אייבערשטער האט געוויזן אז ער פירט זיך מיט אונז מיט א סדר וואס האט נישט קיין שום גבול. ס'קען זיך קיינמאל נישט ענדיגן, נישט די סבלנות און נישט די רחמנות, נישט קיין שום ענין. לכל קהלא קדישא הדין רברביא עם זעיריא, טפלא נשיא, אלע, אלע, דער אייבערשטער גיט זיך אפ מיט יעדע, מיט יעדער איד לפי זיינע צרכים וואס ער דארף. שטייט אין שפת אמת, שטייט אין בית אהרן, שטייט פון כמה חסידישע ספרים, אז די בחינה פון זאת חנוכה איז די בחינה פון שמיני עצרת. שטייט א לשון אין בית אהרן, לדעתי יכול להיות שנר השמיני של חנוכה היותו בחינה עצמה של שמיני עצרת. פאר דעם האבן צדיקים געזאגט אז חנוכה איז די גמר פון די חתימה. ס'איז א גדר פון שמיני עצרת. ס'איז זייער פשוט. איך זאג, ס'האט אוודאי אויך גאר גרויסע טיפע זאכן, אבער ס'האט אין זיך א פשטות. יעדע יעדע טיפע זאך האט אין זיך א פשטות. אויב דער אייבערשטער האט געמאכט א נס וואס האט געוויזן ווי שטארק דער אייבערשטער האט אונז ליב, דאס האט דער אייבערשטער געוויזן אין דעם טאג. אבער מעבר לזה, דער אייבערשטער האט געוויזן אז ס'איז אזא סארט גירושין, אפילו ווען דער אייבערשטער, די גמרא זאגט דארטן, היתה כאלמנה ולא ולא אלמנה, אזוי זאגט די גמרא, אין סנהדרין, אין תענית, אז ווען דער אייבערשטער איז מגרש א מענטש, אפילו בשעת החורבן, אפילו בשעת הסתר פנים, איז עס אזא איז אזא סארט מצב וואס דער אייבערשטער נעמט עס אויף צוריק, ס'איז נאר ס'איז נאר א מצב ביניים פון הסתר, ס'איז קיינמאל נישט אז דער אייבערשטער טשעפעט זיך אפ פון א איד, קיינמאל נישט. איז ווען נאך איז דא דער דער גילוי דער אור שמיני עצרת, איז דא דער אור פון די חביבות, אז דער מיר זענען געווען מיטן אייבערשטן אין די סוכה וימינו תחבקני זיבן טעג, און דער אייבערשטער זאגט עשה לי סעודה קטנה, דער אייבערשטער זאגט איך האב א געוואלדיגע חביבות צו אייך, איך וויל פראווען מיט אייך נאך איין טאג. אלע סודות וואס עס שטייט וועגן שמיני עצרת, אז ס'איז א טאג וואס די חביבות וואס דער אייבערשטער האט צו אידישע קינדער איז אויף די גרעסטע פארנעם. ס'איז א מורא'דיגע אהבה, ס'ווערט נתגלה, מ'טאנצט מיט די ספר תורה, געוואלדיגע, מורא'דיגע אפענע, זייער א אפענע אהבה וואס דער אייבערשטער האט מיט אידישע קינדער. דאס איז נתגלה געווארן חנוכה, זאת חנוכה, דאס איז נתגלה געווארן, זאת חנוכה, די מציאות אז זאת חנוכה איז נתגלה געווארן דער זאך, האט עס, האט אין זיך דער אור. נאר שמיני עצרת האט דער אייבערשטער איז עס אתערותא דלעילא געווען, ס'איז געווען וואס דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די תורה אויף אזא סארט אופן, איך גיב אייך זיבן טעג פון סוכות, איך גיב איך ס'איז דא אזא איך שטייט אין די הייליגע תורה אז ס'איז דא אזוי, און נאכדעם זאגט דער אייבערשטער ביום השמיני עצרת תהיה לכם, פון הימל האט דער אייבערשטער געוויזן אז ס'איז דא אזא סארט זאך. אבער שפעטער האט עס ארויסגעקומען באתערותא דלתתא, ווען אידן האבן זיך מוסר נפש געווען און געוויזן אז זיי גלייבן אין דעם אהבה, און זיי האבן אויף צוריק די אהבה, והא ראי' זיי זענען זיך מוסר נפש צום אייבערשטן, זיי גייען ארויס א משפחה פון דרייצן מענטשן קעגן די גרעסטע מיליטער וואס איז דא אויף די וועלט קעגן יוון, ווייל זיי ווילן קענען מעורר זיין די אהבה, זיי ווילן קענען דינען אין בית המקדש, זיי זאגן פאר די יוונים וואס הייסט אונז אונז מוזן. מיר קענען נישט לעבן, מיר זענען מסכים זיך צו הרג'נען, אלץ בכדי צו קענען ארויסווייזן אז דער אייבערשטער האט אונז ליב. ביי די בית המקדש האט מען עס געקענט זען, יעדן יעדן דריי יעדן יום טוב האט מען געעפנט די פרוכת, און מען האט געוויזן דארטן די מנורה, מען האט געוויזן די לחם הפנים חם, מען האט געוויזן כדי אלע זאלן זען ווי שטארק דער אייבערשטער האט ליב אידישע קינדער, דאס שטייט אין די גמרא. הודע שיש לך אהובים בעולמך, דער אייבערשטער איז מגלה אז ער האט אהובים בעולמך, דאס האט מען געטון, האבן זיי געזאגט, נישט מנורה, נישט מנורה, זיך מוסר נפש אויף דעם, מען דארף דאך וויסן אז דער אייבערשטער האט אונז ליב, נו, אז זיי האבן עס געטון מיט מסירות נפש אז עס זאל נתגלה ווערן יעדע ענין, איז דאס נתגלה געווארן אז דער אייבערשטער האט געמאכט די שמע פאר זיי שלא לפי הסדר, איז האט מען זוכה געווען צו שמיני עצרת מיט אונזער ארבעט. זוכה געווען, ס'האט אין זיך א נקודה וואס זאת חנוכה האט, מעבר פון שמיני עצרת, דאס איז אזוי ווי די שלימות, ס'איז נתגלה געווארן אויף א שטערקערע אופן, דארטן האט דער אייבערשטער געזאגט אז ס'איז דא אזא סארט זאך, דער אייבערשטער האט אונז געזאגט קום, קום זיי מיט מיר, אבער נאכדעם האבן אידן דאס גענוצט, אויסגענוצט דער זאך, זיך מוסר נפש געווען אויף דעם, האט דער אייבערשטער משנה געווען די סדרי הטבע און געלאזט די שמן ברענען ווי לאנג ס'וועט זיך פאדערן, איז אויב אזוי האבן מיר זוכה געווען, מיר האבן קונה געווען דעם דעם אור פון תורה, ס'איז געווארן אונזערס, מיט א מיט א מסירות נפש איז מען דאס קונה. פאר דעם פאר דעם איז דא די באוואוסטע ווארט פון הייליגן ריזשינער, אז אז גרויסע צדיקים פועל'ן אויס אין די הייליגע טעג, קען יעדער פשוט'ער איד אויספועל'ן זאת חנוכה. דער פשוט'ער איד, דאס איז דאך דיין יום טוב. דאס איז דאך דיין יום טוב. אדרבה, אויב דו פשוט'ער איד גייסט און דו גלייבסט אין זיך, דו גלייבסט אין דיין נשמה, דו גלייבסט אין דיין תפילה, דו גלייבסט אין די קרבת אלקים וואס דער אייבערשטער האט פון דיר, איז דאס איז דאך די אור וואס איז נתגלה געווארן די טאג. דו דאס האט מען דאך געזען דער טאג. איז אויב אזוי, דו ביסט מעורר יענע ענין ווען דו שטעלסט זיך דאווענען זאת חנוכה. ווען דו ווען דו פראוועסט די ענין זאת חנוכה און דו גלייבסט ווי שטארק איז די כח פון א איד, דאס האט דאך דער אייבערשטער געוואלט אז דו זאלסט דערהערן, אז דו דערהערסט דאס, איז דער אייבערשטער אוודאי ברענגט אז ס'זאל ס'זאל נתגלה ווערן דער זאך, און ווען א מענטש דאווענט און זיינע תפילות ווערן נתקבל, ווערט ווערט נתגלה די אהבה, אהבתי כי ישמע ה' את קולי תחנוני, אימתי אהובי לפני, ווען ווען זעט מען דער אייבערשטער'ס אהבה? דער מענטש דאווענט. דארט וואו דער אייבערשטער וויל ס'זאל נתגלה ווערן יענע אהבה, דער טאג איז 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 נישט נאר מסוגל אויף דעם, דער טאג איז איז שיינט דער אור, ווייל דאס איז די עבודה פון די טאג. אבער מען דארף דערהערן דא א נקודה ווען ס'קומט צו דאווענען זאת חנוכה, ס'איז זייער ממש ממש וויכטיג, אז די עבודת היום, אויב מען פארשטייט אביסל וואס איז געשען זאת חנוכה, איז מען דארף צוגיין צו דעם אביסעלע טיפער, ס'איז מען קען נישט צוגיין אז ס'איז א טאג וואס איז סתם א שוק, דער צדיק זאגט אז ס'איז א אז ס'איז א זמן פון פקידת עקרות, בני יששכר. דער דא זעט מען אז ס'שטייט אז ס'איז א זמן וואס איז מסוגל אויף פרנסה, זאת חנוכה קען מען אויסבעטן פרנסה, מ'קען אויסבעטן אלעס וואס מ'וויל, אויב אזוי איז די יצר הרע וויל אז א מענטש זאל צוגיין צו דער צו תפילות וואס ער דאווענט זאת חנוכה, זאל ער צוגיין אז אז דא קען מען באקומען בחינם, ס'איז דא א מבצע. איז איז אפילו ער זאגט אויס תהילים, אפילו ער זאגט תהילים צו וואס ער איז, איז ער משקיע אין אין איינקויפן דא, אזוי ווי אזוי ווי מען האט געזען מענטשן דא אין ארץ ישראל פאר אפאר וואכן צוריק, ממש מיט אזא סארט נוסח, אז די פרייזן פון פון פלאסטיק כלים גייט ארויף גיין דא די חד פעמי האבן זיי איינגעקויפט, איינגעקויפט פארוואס? יעצט קען מען עס באקומען האלב פרייז, איינגעקויפט, עס אוועקגעלייגט, איך האב עס. איז אנדערע מענטשן גייען צו צו זאת חנוכה אויף אזא סארט אופן, איך באמת, פרנסה, וואס דארף מען דאן תהילים? בסדר גמור, גאנץ תהילים, גאנץ תהילים. במנין במנין, עלות, כ'גיי אין די מקומות הקדושים, כ'טון אלעס וואס מ'דארף, פארוואס? ווייל ס'איז א מבצע, מארגן קאסט עס טאפלט, מארגן קען מען עס נישט באקומען, זייער גישה אין קאפ צו זאת חנוכה איז פונקט די זעלבע סארט אופן, דא האט דאס מיט א בני יששכר, דא האט דאס בסדר, אבער ס'איז די זעלבע נוסח אין ביי זיי אין קאפ, אז איך קען, איך דארף זיין א טיפש נישט אריינצוכאפן צו שאפן צו ברענגען פרנסה היינט, איך קען דאך האבן, איך האב פרנסה היינט, זאל איך קענען קויפן חד פעמי. אפילו ווען ס'איז אויף די טייערע פרייז, מען גייט צו צו דעם אויף אזא סארט נוסח. אבער אויב מען פארשטייט וואס זאת חנוכה איז, פארשטייט מען דעם טעות פון דעם, און פארשטייט פארוואס ס'איז נישט קיין סתירה פאר אז ס'איז א יום מסוגל. ס'איז בכלל נישט קיין סתירה די צוויי זאכן. גיי נאר צו ריכטיג, דאס איז די גאנצע מעשה. מ'דארף פשוט די גישה פון דעם, פארשטיין וואס די יסוד פון דעם יום טוב. שמחת תורה, שמיני עצרת שמחת תורה, יא. קוק אויף שמחת תורה, קוק אויף שמיני עצרת וועסטו פארשטיין פונקט וואס מען האט צו טון. ס'איז דא די ווערטער וועגן שמיני עצרת אויך. ס'איז מסוגל אויף פרנסה, מען בענטשט גשם. שטייט פון צדיקים, משיב הרוח ומוריד הגשם. ביז יעצט האט מען געבעטן אויף רוחניות, אבער ווען ס'קומט דער טאג איז אזוי ווי מען שטופט אוועק, משיב. דער אייבערשטער נעמט צוריק די רוחניות, רוח איז רוחניות, און דער אייבערשטער איז מוריד הגשם, איז מוריד גשמיות, גשם, גשמיות, אלע עניינים, ס'איז מסוגל, ווער ס'וויל, ס'איז דא א ליקוט אויף שמחת תורה, אלע זאכן וואס מ'קען זיך אויספועל'ן שמחת תורה, אמת, על פי האמת, אמת, צדיקים, רוח הקודש, מיט אלעס, אבער קיינעם נישט איינגעפאלן אז שמחת תורה זאל מען בייטן די עבודת היום, און אנשטאט אז מ'זאל טאנצן מיט די ספר תורה, זאל א מענטש שטיין דארטן און עוסק זיין א גאנצן טאג אין בעטן פרנסה, ס'איז קיינעם נישט איינגעפאלן, אויב יא דארף ער א דאקטער, אדער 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 ער האט קיינמאל נישט געווען, ער האט קיינמאל נישט געזען א שול, איך מיין ער קומט פון א שטוב וואס ער האט קיינמאל נישט געזען וואס וואס א יום טוב איז, איז ער איז אויב אזוי האט ער א פשוט'ע טעות, יעדער נארמאלער איד פארשטייט. אז שמחת תורה איז א טאג וואס מען טאנצט מיט די ספר תורה, זייער זייער פשוט, דאס וואס מען טוט שמחת תורה, דער אייבערשטער זאגט קום, זיי אין שול א גאנצן טאג, קום ביינאכט, בייטאג, זיי מיט מיר, זיי מיט מיר, ס'קומט אריין דעם יום טוב, נעם ארום דעם ספר תורה, און וימינו תחבקני, נעם דעם ספר תורה, נעם אים ארום, זיי, טאנץ מיט דעם ספר תורה, פארשטיי וואס דער ספר תורה איז, ספר תורה איז דאס וואס דער אייבערשטער האט זיך מגלה געווען צו אונז, דער אייבערשטער האט געזאגט, טו אזוי, אזוי וועסטו אנקומען צו אהבה צו מיר, טו אזוי וועסטו אנקומען צו יראה פון מיר, פון די זאכן גיב זיך אכטונג סור מרע, די זאכן זיי משקיע, וועסט דאך שפירן אזא מין קירוב צום אייבערשטן, דו טאנצט מיט דעם ספר תורה, ווי דערהויבן איז דאס? ווי מעקט דאס אויס אלע עבירות פון א מענטשן, די די שווייס פון פון ריקודים שמחת תורה, ס'איז גארנישט שייך, ס'איז נישטא קיין העכערע זאך ווי דעם, נישטא קיין העכערע זאך ווי דעם. דאס איז ביינאכט, דאס איז בייטאג, דאס, מיט דעם פראוועט מען א שמחת תורה. מען זאגט הלל, ס'איז אזוי דערהויבן די דאווענען פון שמיני עצרת, די דאווענען, די כתר, די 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 פסוקי דזמרה, די גאנצע מעשה, די הלל, ס'איז מאסף לכל המחנות. יעצט ווערט נתגלה אלץ וואס איז געווען ראש השנה מיט יום כיפור, ס'איז אזוי דערהויבן דער טאג, פארוואס איז עס אזוי דערהויבן? ווייל דער מענטש פארשטייט אז די יראה וואס ער האט געהאט ראש השנה, האט זיך גענומען מתוך אהבה. שמחת תורה דערהערט ער דער זאך. ס'איז דא א שטיקעלע די וואך אין אנהייב פרשת ויגש פון נועם אלימלך, ס'ברענגט עס אזוי ארויס, ער זאגט, רבי אלימלך זאגט, וואס מיינט דאס יראה כלפי די אייבערשטער? ס'איז קיינמאל נישט דא א געפיל וואס א איד דארף האבן וואס דער זאך איז נישט בשורש פון אויבן, נישטא אזא זאך. אלע זאכן האט דער אייבערשטער אונז געגעבן וואס בשורש איז דא דער ענין אויבן. און וואס הייסט יראה? מילא אהבה, דער אייבערשטער האט אהבה צו אונז, מיר האבן אהבה צום אייבערשטן, אבער יראה, מיר האבן מורא, פון וואס האט דער אייבערשטער צו מורא האבן? וואו איז דא יראה ביי דער אייבערשטער? זאגט אויף דעם נועם אלימלך, הערט ווערטער פון רבי אלימלך, זאגט ער אזוי, יראה ביי דער אייבערשטער איז, אז דער אייבערשטער האט מורא אז חס ושלום אידן וועלן פארפאטשקען, אז ער וועט טון א עבירה און ער וועט נתרחק ווערן פון די מקור פון טוב און פון דער אייבערשטער. וכיראתך עברתך, אזוי ווי ווען דער אייבערשטער גיט א עונש, דער אייבערשטער וויל נישט געבן דעם עונש, אזוי ווי ווען דער אייבערשטער גיט א עונש איז די גאנצע עונש נאר בכדי צו אים מזכה זיין אין עולם הבא, די גאנצע עונש איז נאר צו מאכן דעם מענטש נענטער, די זעלבע זאך איז די יראה, וכיראתך עברתך, דער אייבערשטער'ס יראה איז, הלוואי זינדיגט נישט דער איד, ווי ווי הלוואי דאווענט ער בעסער און ער איז זוכה צו סייעתא דשמיא אז ער זאל נישט זינדיגן, דאס איז דער אייבערשטער א גאנצע צייט עסוק אין דעם, דער איד זאל דער איד זאל נישט טון קיין שטות. דער אייבערשטער דארף זיך באהאלטן, ווייל דער מענטש דארף צוקומען אז הגם מתוך החושך זאל ער בוחר זיין בטוב, און דער אייבערשטער איז מציץ מן החרכים צו האפן אז דער איד זאל עס טון ריכטיג, טו עס ריכטיג, ער העלפט אים צו, ער שיקט אים א סימן א דערהער, הלוואי זינדיגט ער נישט, דאס איז די גאנצע יראה, אבער אבער אלול. האט עס דער מענטש נישט דערהערט, ראש השנה האט ער עס נאכנישט דערהערט, שמחת תורה דערהערט ער עס, ער כאפט, ווייל דער אייבערשטער איז זיך מגלה צו אים, ער כאפט שמחת תורה ווי זיס די תורה איז, און ווי יעדע ענין פון תורה איז נאר צו צוברענגען די מענטשן צום אמת, צום תכלית, ס'איז דא א מורא'דיגע דערהער שמחת תורה, היות אז א איד איז אזוי נאנט. איז די צדיקים האבן געזוכט אין די ספרים ארויסצוברענגען אז אז דו קענסט זיך גארנישט פארשטעלן ווי נאנט דו ביסט, דו כאפסט נישט ווי נאנט ער איז צו יעדער איד, עס בעט נאר גשמיות אז וועסטו אויך געהאלפן ווערן, עס איז אלעס, דער אייבערשטער רעדט מיט דיר, דער אייבערשטער איז מיט דיר, דו כאפסט נישט ווי ווי א ממש א בן לגבי אביו, דאס איז שמחת תורה. קען זיך ארויסכאפן אז א מענטש אינמיטן טאנצן קען זיך ארויסכאפן א בקשה פון דעם מענטשן אז ער בעט אחת שאלתי מאת ה' אותה אבקש אז די זאכן ארום זאל אויך קלאפן ער זאל קענען זיצן און לערנען בישוב הדעת ער זאל נישט דארפן זיך מוטשען אזוי דער אייבערשטער זאל אים שוין העלפן מיט אלע ארומיגע זאכן. איז אוודאי דער אייבערשטער הערט אויס די אלע תפילות ווייל פשט איז אז דער מענטש איז נאנט נאנט מיטן אייבערשטן. אויב א מענטש אבער וועט שמחת תורה דאס נישט דערהערן. ער וועט ער וועט ער וועט די גאנצע שמחת תורה נישט אריין קומען אין שול טאנצן מיט די ספר תורה, ער וועט נאר זיין פארנומען זאגן גמטריאות און זאגן תהילים און אהין און אהער, האט ער נישט העט ער אויך נישט געהאלפן ווערן. עס קען זיין אז יא, לפי החשבון קען זיין אז יא, אבער על כל פנים זיכער נישט מיט די נארמאלע אופן, און זיכער נישט אז ער האט זיכער נישט דערהערט די גאנצע נקודה וואס שמחת תורה האט געדארפט ברענגען. פשט איז, איך האב געוואלט אז עס זאל זיין אזוי נאנט אז זאלסט גאר שפירן אז דו קענסט אפילו רעדן וועגן דעם. מיר דארפן פארשטיין, ווען צדיקים זאגן אז מען קען בעטן אויף גשמיות, מיינען די צדיקים צו זאגן ס'איז אזוי הויך, ס'איז אזוי נאנט, ס'ווערט נתגלה די אור אזוי שטארק, קענסט אפילו בעטן אויף דעם. דאס איז אלעמאל די ווארט. קענסט זיך ארויסכאפן, שעם זיך נישט. שעם זיך נישט. ס'איז אזוי ווי מ'וואלט געזאגט אזוי, אמאל א מענטש קומט צו, ס'איז זייער וויכטיג דער משל, ס'איז דא אמאל א מענטש וואס קומט צו, לאמיר זאגן א קינד קומט צו צו עלטערן און ער וויל אים דערציילן עפעס א א נסיון, עפעס א זאך וואס ער האט געהאט, נישט קיין באטעמטע זאך. ער האט נישט נארמאל דעם דעם שטארקייט צו גיין דערציילן פאר די עלטערן, ער וויל עס האבן אהין אהער, א זאך וואס ער וויל, נישט משנה, נארמאל האט ער נישט דעם, ער האט זיך גענומען דעם שטארקייט און ער גייט און ער רעדט און ער זאגט עס ארויס. ס'איז דא א בחינה וואס די עלטערן זאגן, כ'האב הנאה ביסט געקומען פרעגן, איך האב הנאה דו האסט זיך נישט געשעמט, איך האב הנאה זאלסט וויסן וואס די פשט פון דעם. פשט איז אזוי, קען זיין אז די עלטערן האבן א שטיקל צער אינעווייניג, אדער לאו דווקא צער, ס'קען זיין אז די עלטערן קענען האבן עפעס א סיבה פארוואס זיי קענען נישט צופרידן שטעלן דעם קינד. א קינד איז א נארישע קינד, ער וויל ער וויל עפעס האבן, קען זיין זיי קענען עס אים נישט געבן, אמאל איז דא א קינד זאגט איך ווייס דו גייסט עס מיר נישט געבן, ביז ביז דער קינד זאגט שוין ארויס איך קען עס אים טאקע נישט געבן, ער בעט א זאך וואס איז נישט גוט פאר אים. אבער נאך אלץ, איך האב הנאה דו האסט געפרעגט. די קומענדיגע מאל זאל נאכאמאל פרעגן. איך האב הנאה דו האסט געפרעגט אפילו לו יצוייר איך וועל עס נישט געבן יעצט, אבער שפיר זיך היימיש, קום בעט. דאס, אזא סארט בחינה איז דא ווען ס'ווערט נתגלה גרויסע טעג. די גרויסע טעג ווי הויך זיי זענען שיינען זיי אראפ אזוי נידריג. אז דער אייבערשטער זאגט, יא, איך האב הנאה דו ביסט געקומען פרעגן אפילו אפילו דו בעטסט פאר גשמיות. אבער מאך נישט דעם טעות אז דאס איז דער טאג. נישט דאס איז דער טאג. דער טאג איז א טאג פון טאנצן מיטן רבונו של עולם. דער טאג איז דער שטערקסטע להודות ולהלל. אויב דער אויב דער יום טוב איז אוועקגעשטעלט געווארן להודות ולהלל, איז זאת חנוכה אוועקגעשטעלט געווארן נאך מער להודות ולהלל. דאס איז דער טאג פון להודות ולהלל. וואס א סארט אופן פון להודות ולהלל? אז דו דאנקסט דער אייבערשטער אז ער האט דיר נישט אוועקגעווארפן, אז דו טון גראבע עבירות. א מענטש דארף זיך זייער שטארק שעמען, דער אייבערשטער האט מיר נישט אוועקגעווארפן, ער שעמט זיך ווען ער טאנצט, ער טאנצט סיי ווי סיי, אבער דער אייבערשטער האט אים נישט אוועקגעווארפן, דער אייבערשטער ווייסט יעדע מחשבה וואס ער האט געהאט, יעדע עבירה, דער אייבערשטער האט גארנישט פארגעסן, אפילו וואס איז געווען פאר צען יאר צוריק, דער אייבערשטער האט גארנישט פארגעסן, און דער אייבערשטער האט אים נאך אלץ נישט אוועקגעווארפן, ער טאנצט מיטן אייבערשטן טאנצט ער, ער טאנצט נישט ווייל ס'איז א סגולה אויף עפעס, ער טאנצט אז דער אייבערשטער האט אים נישט אוועקגעווארפן, ער טאנצט מיטן ספר תורה. ס'קען גאר זיין, מ'דארף אכטונג געבן ווי אזוי מ'רעדט, אבער ס'קען גאר זיין, לפי וואס מ'האט גערעדט אז שמחת תורה איז אתערותא דלעילא, און שמיני עצרת איז האט א מדריגה וואס איז נאך העכער, אז ס'איז אתערותא דלתתא, אז זאת חנוכה דארף מען אפילו נישט דעם ספר תורה אין האנט, עד כדי כך. שמחת תורה דארפסטו האבן דעם ספר תורה אין האנט. זאת חנוכה דא איז א בחינה, מיר האבן זיך אליין מוסר נפש געווען פארן אייבערשטן די חשמונאים, קענסט אליין קומען טאנצן צום רבונו של עולם, אבער די בחינה וואס דו טאנצסט איז דו טאנצסט מיטן אייבערשטן. דו טאנצסט מיטן ספר תורה, דאס איז וואס דו טוסט זאת חנוכה, און דו דערהערסט וואס דאס מיינט, דער אייבערשטער האט דיר נישט האט דיר נישט פארגעסן, נתן לבני מנשה, דאס איז די יסוד פון להודות ולהלל. שבת קודש בעט מען נישט קיין תפילות, שבת איז נישט קיין זמן פון תפילות, שבת איז א זמן פון הלל והודאה, טוב להודות השם, אבער וואס? ס'איז דא א סארט תפילה וואס א מענטש בעט מתוך וואס ער איז נאנט, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, שבענו בטובך, ווי קען מען מתפלל זיין די זאכן? ס'איז א תפילה, די זאך איז א תפילה, תיכף איז די תפילה איז א תפילה וואס קומט מתוך די נאנטשאפט, א מענטש זאגט אזוי, ס'איז מיך אזוי געשמאק, ס'איז מיר אזוי בא'טעמ'ט, איך ווייס דאך אז דאס איז דער אמת, איך ווייס דאך אז די אמת'ע זיסקייט איז ווען איך בין נאנט צו די אייבערשטער, בעט איך אז ס'זאל נמשך ווערן נאך ווייטער, דאס איז די בקשה פון א מענטש, איך ווייס איך וועל האבן יצר הרע'ס, איך ווייס ס'וועט זיין טבת, ס'וועט זיין שבט, ס'וועט זיין א לאנגע ווינטער, א עיבור יאר, איך ווייס אז עס וועט זיין יצר הרע'ס, איז אויב אזוי בעט איך פון די אייבערשטער, בלייב, לאז מיר האבן דעם כח אז אפילו ווען ס'ווערט סתם טונקעלע טעג זאל איך געדענקען דעם אור פון זאת חנוכה, איך זאל דאס געדענקען, דאס בעט, בעט, דאס זאלסטו בעטן זאת חנוכה, יא, אויף דעם זאלסטו יא אויסזאגן גאנץ תהילים, גאנץ תהילים זאלסטו אויסזאגן מיט מיט די ריכטיגע גישה, זיך אוועקשטעלן זאת חנוכה און זאגן גאנץ תהילים, אויב דו דערהערסט אז דו זאגסט אויס גאנץ תהילים, ווייל דער פשט איז אזוי, איך כאפ אריין, איך האב נישט קיין אנדערע וועג ווי אזוי איך זאל קענען צוויי שעה שטיין און רעדן וועגן די קרבת אלוקים, איך וועל רעדן מיט מיינע ווערטער, איך ענדיגן אין צוויי מינוט, איך וועל ענדיגן אין פינף מינוט, איז דוד המלך האט אוועקגעשטעלט א ספר אויף דעם, זאגט ער אויס תהילים, ער דערהערט, ער דערהערט אז אשרי איש אשר לא הלך בעצת רשעים. ס'איז נישטא קיין נאך א וועג, איך וועל גארנישט האבן פון דעם, אפילו דער אייבערשטער וועט מיר געבן דאס מיט דאס מיט דאס, אבער אויב איך וועל נאך אלץ זיין בעצת רשעים וועל איך נישט מצליח זיין. איז איך ב ער פארשטייט דאס, ער פארשטייט אז יעדע פינטעלע פון תהלים איז ארויסצוברענגען קרבת אלוקים, און תוך כדי די קרבת אלוקים קען זיך אריינכאפן דארטן אז ס'זאל פון ארום און ארום זאל אלעס גיין ווי ס'דארף צו זיין, אבער אויף וואס בעטסטו, וואס וואס פראוועסטו די טעג? זאת חנוכה איז א טאג וואס ער איז משקיע אינעם קרבת אלוקים, דער אייבערשטער איז זיך מגלה צו דיר, ווילסטו נישט עוסק זיין אין דעם? וויל נישט עוסק זיין אין דעם, שטעל זיך פאר מען וואלט געלייגט א א א גרויסע צעטל אין אינעם אין א יחוד שטיבל דארטן, גלייך נאך די חופה, לייגט א א א גרויסע צעטל דארטן אז אז די פלאפאנים, דער חתן האט מיטגעברענגט זיין פלאפאן דארטן, איז ס'זאל נישט קלינגען, און ער זאל ער זאל נישט פארברענגען צו לאנג מיט חברים אויף זיין נארישע פעלעפאן דארטן. משוגענער, אויב דו דארפסט עס אים זאגן דארף איך א דאקטער, איז איך ווייס נישט ווי לאנג ס'וועט האלטן בכלל. דער נקודת הדברים, פארשטיי וואס הייסט א זאת חנוכה, פארשטיי וואס ביסטו משקיע זאת חנוכה, און וואס וועט זיין אויב איינער געטראפן אין א ספר אז בשעת די זמן פון א חתונה, ווען א איד האט חתונה, איז כפרת עוונות, און ער קען זיך אויסבעטן אלעס. ער קען זיך אויסבעטן אלעס, איז איז אונטער די חופה, ער שעפשעט מיט זיינע ליפן, ער איז מתפלל, דער אייבערשטער זאל אים העלפן ער זאל האבן א ליכטיגע לעבן, ער זאל האבן סייעתא דשמיא, ער זאל האבן ברכה, יא, עס האט א פשט, יא, עס האט א פשט, אבער אז ער גייט אין יחוד שטיבל און ער שטייט דארט און ער זאגט סגולות מיט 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 קאפיטלעך מיט זאכן, ווייל ער דארף פרנסה. ער האט דאך אונטערגענומען א כתובה, יעצט יעצט איז ער זיך מחייב מיט די כתובה ממש יעצט, ווי וועט ער האבן פרנסה, איז ער ברענגט און ער איז פארנומען, נישט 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 דאס נישט אזוי טוט מען עס, נישט אזוי טוט מען עס, און א א זאת חנוכה מיט א שמחת תורה, מען טאנצט מיט די תורה, דאס וואס מען טוט, און און ווען א מענטש איז נאנט מיט די אייבערשטער פארשטייט ער אז אויב ער וועט זיין נאנט מיט די אייבערשטער וועט ער האבן אלעס, ער פארשטייט, זיי משקיע אין דעם, זיי משקיע אין זיין נאנט מיט די אייבערשטער, נוץ אויס דעם טאג, יא זאג תהילים. אויף אזא סארט אופן, טאנץ אויף אזא סארט אופן, דאנק אויף אזא סארט אופן, דערהער אז דאס איז דאס איז די יסוד אין דעם טאג, אז דער אייבערשטער האט מיר נישט אוועקגעווארפן, דאס איז די פשט, דאס איז די יסוד. מען זעט א פלא'דיגע זאך, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז עס איז דא א חילוק צווישן א מאמע וואס גיט עסן פאר א קליין קינד, צווישן א בהמה און א א בעל חי, א בהמה און א און א מענטש. אזוי שטייט אין די גמרא, דוד המלך האט געדאנקט דעם וכל קרבי את יום קדשי, די גמרא ברענגט עס, דוד המלך האט געדאנקט אין ברכות דף י', דער אייבערשטער האט געמאכט אז ווען א מאמע גיט צו זייגן פאר א קינד, א קליין קינד, איז עס מקום הלב, ווייל און ביי א בהמה נישט אזוי, ביי א בהמה נישט אזוי, און דא דא א געוואלדיגע געוואלדיגע דערהער, דער אייבערשטער זאגט אזוי, ס'איז דא א מושג, א קינד דארף האבן צרכים, די קינד דארף לעבן. אז נישט וועט די קינד שטארבן. ביי בהמה איז די איז נאר א מין טעכנישע זאך, איז די מאמע קען געבן מילך פאר א קינד אויף א טעכנישע סארט אופן, די קינד באקומט די מילך און געגאנגען, עס האט גארנישט קיין קשר, האט נישט קיין שייכות. ביי א מענטש, ביי א נברא, א מענטש איז א חלק אלוקי ממעל. האט דער אייבערשטער געמאכט אז דער דער מענטש זאל דערהערן מבשרו אחזה, דאס איז דער גאנצער יסוד, מבשרו אחזה אלוקי, דו ביסט א מענטש, האסט שכל, האסט א נשמה, האסט א העכערקייט צו זיך, זאלסטו פארשטיין אזוי, דער אייבערשטער מאכט אז דער קינד'ס גאנצע עסן, דער קינד'ס גאנצע זייגן איז אלץ נאר א א א כלי מיט א אמצעי אויף די מטרה צו באקומען א טיפע קשר מיט'ן מאמע. דאס איז די יסוד, אז די מאמע גיט צו עסן פאר דעם קינד, די מאמע גיט זיך אפ מיטן קינד, די מאמע שמייכלט צום קינד, די ווארעמקייט און די געפילן אז ס'איז דא רחמנות אויפן קינד, אז די פשט איז איך איך בין מטפל אין דיר, דאס איז די די נקודת החילוק, דוד המלך האט עס דערהערט, ער האט געדאנקט די אייבערשטער אויף דעם ספעציעל ווען ער האט געכאפט דער זאך, פארוואס? ווייל די דא ליגט דעם דעם פינטל וואס א איד דארף כאפן. דער אייבערשטער וויל גיבן פרנסה פאר אידישע קינדער, דער אייבערשטער וויל גיבן גוטס, אלעס גוטס פאר אידישע קינדער, פקידת עקרות, מיט פרנסה, מיט חינוך הילדים, מיט אלעס גוטע זאכן פאר אידישע קינדער, אבער דער אייבערשטער זאגט אזוי, זיי נישט קיין בהמה. זיי נישט איינער וואס דו ביסט נישט אינטערעסירט צו האבן די שייכות מיט מיר, דו דארפסט נאר האבן דער זאך. דאס איז בעצם די חילוק צווישן מותר הבהמה מן האדם, דאס איז די חילוק. די בהמה זאגט אזוי, איך ווייס נישט, א מאמע, איך ווייס נישט, ביז אפאר שעה איז ער שוין נישט דא בכלל. יא, ס'ווענדט זיך לפי הענין. ס'איז נישט אז ער דארף בויען א פנימיות'דיגע קשר וואס זאל באגלייטן דעם נפש פון דער בהמה. וועלכע נפש? וועלכע זאך? איך דארף האבן אז ס'זאל זיין דא מילך וואו דאס איז, איך נעם עס און איך גיי, איך גיי לחיים טובים ולשלום. דאס איז די יסוד פון א בהמה. די יסוד פון א מענטש איז ניין ניין ניין, איך וויל בלייבן, כל עוד נשמתי בי, וויל איך בלייבן קשור צו מיינע עלטערן ווילאנג איך בין דא אויף די וועלט. ער דערהערט אז ניין, ס'איז דא דא א קשר. האט דער אייבערשטער געמאכט א נס אז פשט אזוי אז די קינד האט נישט און די קינד דארף אנקומען צו די מאמע און די מאמע קען גיין און זיך אפגעבן און העלפן און סבלנות מיט שמייכלען אלעס בכדי אלעס כדי צו בויען יענעם קשר און שפעטער בלייבט עס אויף אלעמאל שפעטער די נפש וואס איז געבויט געווארן האט א כח וואס עס בלייבט אויף אלעמאל די כוחות הנפש וואס איז דא דאס איז אלץ א משל צו די מזמור לדוד להשם רועי לא אחסר וואס עס שטייט אז מען זאל עס זאגן של"ה הקדוש מיט אלע בשעת וואס א מענטש עסט דו עסט א סעודה. דו ווייסט וויפיל קרבת אלקים איז דא בשעת מעשה? דער אייבערשטער גיט דיר צו עסן. דער אייבערשטער האט דיר געגעבן צו עסן. דער אייבערשטער שטייט און גיט דיר צו עסן יעדן לעפל וואס דו האסט. פאר דעם דארף א מענטש עסן מיט א הכנעה. פארקערט, ס'האט א געשמאקע טעם, בסדר, אדרבה. דאס איז קרבת אלוקים, דאס איז דא העכערע מדריגות, אבער דאס איז בעצם וואס ס'קומט פאר, דאס איז וואס ס'קומט יעצט פאר, אפשר גיט דיר צו עסן פארקערט, פארקערט נעם נאך אביסל, דאס איז די יסוד, אז ס'איז נישט געזונט איז א צווייטע זאך, אבער אויף א פשוט'ע סארט אופן, זאל א מענטש זאגן ווען ער עסט, ער זאל זאגן השם רועי לא אחסר, בנות דשא ירביצני על מי מנוחות ינהלני, וואס מיינט די ווערטער? אז דער אייבערשטער גייט מיט מיר און באגלייט מיר און איז מטפל אין מיר, ינחני במעגלי צדק, אפילו ווען איז נפשי שובב, אפילו ווען א מענטש איז א קערט איבער די טעלער, ווי פירט זיך א מאמע ווען דער קינד גייט מיט א פינגער און קערט איבער די גאנצע, ס'ווערט שמוציג, די מאמע הייבט עס אויף און גיט אים ווייטער צו עסן, מיר טוען עס יומם ולילה, אסאך ערגער ווי דער קינד, דאס וואס מיר פארפאטשקען און מיר מאכן נארישקייטן, איין לשון הרע, איין דאס, מיר מאכן חרוב ונחרב, אבער דער אייבערשטער גייט ווייטער. דער אייבערשטער זאגט אזוי, איך גיב דיר ווייטער צו עסן, יעדן טאג, איך גיב דיר ווייטער צו עסן, אבער געדענק נאר אז איך גיב דיר צו עסן, לעב מיט דעם, ווען זאת חנוכה זאג איך דיר אז איך גיב דיר צו עסן, זיי נישט אזא דאס, זאג ווייסטו וואס, גיב מיר, ס'דא אמאל א מענטש קלינגט און ער זאגט אזוי, אוי דו האסט מיר געברענגט צו עסן, בסדר איך בין נישט דא אין שטוב, לייג אוועק די פושקעס דארטן, איך וועל שוין נעמען, אדער איך וועל זאגן פאר א צווייטער עס צו נעמען, ער בויט נישט קיין שום קירבה, פאר דעם האב איך דיר געגעבן צו עסן? איך האב דיר עס געברענגט ווייל איך האב געוואלט קענען עסן מיט דיר. כ'האב געוואלט דו זאלסט בענטשן ווי א איד, דאס איז געווען דיין גאנצע סיבה, כ'האב דיר געגעבן צו עסן, ביי בענטשן איז ער אנטלאפן, ביי בענטשן איז ער נישט געווען, כ'האב דאך געוואלט זיין עסן צוזאמען מיט דיר א סעודה, כ'האב דיר געברענגט פון מכל טוב וטב, כ'האב דיר איינגעקויפט, דאס איז די די פינטעלע פון דעם זאך, מען זעט די גמרא ברענגט ביי רבי שמעון בר יוחאי אין מסכת יומא ביי די מן, אז דער אייבערשטער האט געמאכט יעדן טאג זאל גיין די מן. פארוואס? זאגט די גמרא די משל, רבי שמעון בר יוחאי'ס משל, אפענע גמרא אין יומא, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער וואלט געגעבן אלע מן אויף איינמאל, וואלטן מיר נישט געזעצן מיטן אייבערשטן, מיר וואלטן גענומען די מן, און לאמיר רעדן אויף היינטיגע שפראך, און זיי וואלטן עס משקיע געווען מענטשן, איך קען מאכן טאפלט, ער וואלט משקיע געווען צו מאכן מער געלט פון דעם, ער וואלט נישט געדענקט אז דער אייבערשטער האט עס אים געגעבן, ער וואלט נישט געמאכט דעם ברכה המוציא לחם מן השמים אויף די מן, ער וואלט גארנישט געמאכט, ער וואלט גארנישט געדענקט אז אז פון די אייבערשטער. האט דער אייבערשטער געמאכט מיט א חביבות, איך וועל דיר עס געבן יעדן טאג, וועסטו געדענקען אז וועסט האבן א שייכות מיט מיר, וועסט האבן א שייכות, איך לעב מיט אים, איך געדענק דעם טובה, ס'איז א וועג פון קרבת אלוקים, א מהלך פון קרבת אלוקים, זאת חנוכה איז מסוגל אויף פרנסה, 100%, ווייל אויב א מענטש, ווייל אויב א מענטש דערהערט ווי שטארק דער אייבערשטער גיט זיך אפ מיט אים אפילו ער איז פון די שוואכע, איז דעמאלטס דאנקט ער מיט אזא סארט נוסח אויף דעם. ער דאנקט אז דער אייבערשטער גיט אים צו עסן אויף זיינע עסן וואס ער האט, ער כאפט אז ס'איז גארנישט אזוי פשוט. פונקט אזויפיל ספרים וואס זיי שרייבן אז זאת חנוכה איז מסוגל אויף פרנסה, נישט נאר פונקט אזויפיל, נאר אסאך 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 מאל מער שטייט אין ספרים אז אויב א מענטש האט פוגם געווען בענייני קדושה פארלירט ער זיין גאנצע שפע. אסאך אסאך מאל מער. אויב דו האסט נישט געהיטן ווי ס'דארף צו זיין, די אויגן און דא, האסט נישט געהיטן האסטו פארלוירן אלע דיינע שפע. אסאך מער מאל שטייט אין ספרים דער ענין. און ווי אזוי קען קען זיין דו עסט א סעודה זאת חנוכה, אז דער אייבערשטער גיט זיך אפ מיט דיר, דער אייבערשטער ווארט, און ער ווארט זאלסט תשובה טון, און ער ווייסט וואס א נסיונות איז דא, און ער זוכט אויס אז אז ס'איז געווען אפשר א גדר פון א אונס, וואס דער אייבערשטער מאכט אלץ, וויפיל דער אייבערשטער נעמט אלץ א הרהור תשובה פון דעם עתיד, שטייט אין ספרים אז אמאל גייסטו האבן הרהור תשובה, דער אייבערשטער נוצט עס שוין יעצט, דו ווייסט מיט וואס א לומדות, מיט וואס א פלפולים דער אייבערשטער מאכט כדי ער זאל דיר קענען ברענגען שפע. ווען ס'שטייט אין ספרים אז אויב א מענטש האט פוגם געווען במידת היסוד איז ער נישט זוכה צו קיין שפע, וואס מיינסטו? ס'איז נאר א רמז? ס'איז די אמת, ס'איז א פאקט, ס'קומט נישט, ס'קען נישט קומען קיין שפע, ס'קען נישט. און ווי קומט יא אן שפע? ווייל דער אייבערשטער איז ללא גבול, למעלה, דער אייבערשטער האט א מין מהלך וואס ער בויט אויס וואס מיר קענען אפילו נישט פארשטיין ווי אזוי, ווי אזוי דער אייבערשטער מאכט א חשבון אז ער ער פארלאזט זיך אויף די הרהור תשובה וואס מיר גייען האבן וכו', אלע מין אזעלכע סארטן זאכן. ווען דו דאנקסט אויף אזא סארט אופן פאר די עסן וואס דו האסט, עס איז דאס מסוגל אויף פרנסה, ווייל אזא סארט בענטשן איז מסוגל אויף פרנסה. ווייל יעצט ביסטו מעורר, דער אייבערשטער זאל דיר טאקע געבן פרנסה. אוודאי, ס'איז מסוגל אויף אלע גוטע זאכן, אבער דער אייבערשטער וויל אז מען זאל דערהערן דעם ענין פון זאת חנוכה. אז א מענטש דערהערט אז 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 ס'קומט זיך נישט, דאס ברענגט ניסים פאר א מענטש. ס'דא, דער אייבערשטער האט א הנהגה פון ניסים. די הנהגה פון ניסים איז א הנהגה פאר די וועלט א גאנצע צייט. ס'איז אלעמאל דא די הנהגה, אלע יארן, היינטיגע צייטן, בעצם פאר אלע מענטשן, אבער מען דארף זוכה זיין, מ'האט געלערנט אין באר מים חיים, הנהגה פון ניסים דארף מען זוכה זיין, אז מען דארף זיך פירן בגדר של נס. א מענטש וואס איז נישט קיין צדיק, ער איז נאכנישט אויף יענע מדריגה, איז ער פירט זיך נאכנישט בגדר של נס, וואס קען ער טון צו זוכה זיין צו ניסים? דא אזא מין בחינה. אז א מענטש דערהערט אז די נס קומט זיך אים נישט, וואס מער ער דערהערט אז די נס קומט זיך אים נישט, איז ער איז ער מער מסוגל אז די נס זאל אים קענען קומען. אז א מענטש גייט זיך אריין במקום סכנה, ס'איז א סיבה די נס זאל נישט פאסירן צו אים. ס'ליגט דארטן כאילו אז דו האלטסט אז דו ביסט ראוי לניסים, ביסט דאך נישט, איז דאס מעורר א קטרוג. השטן מקטרג בשעת הסכנה, וואס ביסטו אריינגעגאנגען דארט? פשט איז דו האלטסט אז ס'קומט זיך דיר, אוי דו ביסט מיטן חשבון, מיטן חשבון שטימט נישט זאלסטו האבן א נס. פאר דעם דארף מען זייער אכטונג געבן. ס'איז זייער זייער אכטונג געבן. א מענטש אסאך מאל זאגט אה. מ'דארף אנקומען צו ניסים יעדן טאג, איז אויב אזוי לאז שוין, ניין ניין, מ'דארף זייער זייער אכטונג געבן, ווייל הא גופא אז דו פארלאזט זיך אויף ניסים ווייסטו אז ס'קומט זיך דיר, קומט דיר, קען נישט קומען דער נס צו דיר ווייל ס'קומט זיך דיר טאקע נישט, אבער אויב פארקערט, אויב א מענטש פארשטייט אז איין מינוט, ס'שטימט דאך נישט, איך בין דאך נישט ראוי לנס, איך ווייס דאך יא דעם אמת, צו ביני לבין קוני ווייס איך דאך דעם גאנצן אמת, אויפן נס, אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן צו עסן איז שוין געווען א נס, איך בין נישט ראוי לניסים, ער שעמט זיך. וואס מער דער מענטש דערהערט דאס, איז מער און מער איז ער יא ראוי לניסים, ווייל דער מח האט ער אויסגעדרייט, ער האט אויסגעדרייט זיין קאפ אויף אזא סארט אופן, אז דער פשט איז אז ער כאפט אז דער אייבערשטער מאכט מיט אים ניסים, א מינוט, עס קומט אויס אז די ברויט פון פריער איז אויך איז אויך געווען א נס, ער הייבט עס אן כאפן, און דאס אז דער אייבערשטער האט מיר נישט צוזאמגעפאטשט ביידע זייטן און בכלל ארויסגעווארפן פון זיין ישיבה, איז א נס, איך האב אים איך האב אים אנגעדרייט. ס'דא אמאל א מענטש וואס ער פארשטייט אז מ'ווארפט אים ארויס פון ישיבה, יא, נישט נאר צובראכן די פענסטער, נאר האט אנגעהעצט די גאנצע ישיבה קעגן. ס'דא אמאל א מענטש וואס ער האט אזויפיל לשון הרע געזאגט אין זיין לעבן, וויפיל וויפיל ער האט שוין פארפאטשקעט, ער פארשטייט אז מ'וואלט אים געדארפט אינגאנצן ארויסווארפן. וואס מער א מענטש דערהערט דאס, איז ער ראוי צו די הנהגה פון ניסים, ווייל די פשט איז אזוי, ער ער האט דערהערט אז די אייבערשטער מאכט ניסים. ער האט אזא אמונה די אייבערשטער מאכט ניסים, ווייל ער האט עס געזען מבשרו יחזה, ווייל ער כאפט אז יעדע זאך וואס די אייבערשטער האט געטון מיט אים איז געווען סתם א נס. איז ווען דו ביסט מעורר דעם ענין פון ניסים על ידי וואס דו פארשטייסט אז דער אייבערשטער פירט זיך מיט דיר מיט ניסים, איז דעמאלטס ביסטו ראוי לנס. זאת חנוכה איז א טאג וואס איז אדון הנפלאות, ווייל דער טאג האבן מיר דערהערט וויפיל מיר זענען נישט ווערט. דער ווארט, דער טאג דערהערט מען דער זאך, דער אייבערשטער גייט מעל לגבול, ס'איז נאר ווייל אהבה מקלקלת את השורה, דער טאג דערהערט מען דאס, און וואס מער מען דערהערט דאס, איז איז עס ראוי אויף ניסים, און די עיקר נס וואס א מענטש דארף אנקומען צו יענע נס, און דאס איז דער נס וואס איז די וויכטיגסטע איז, אז ער זאל מצליח זיין אין רוחניות. מען קען נישט מצליח זיין אין רוחניות אין דעם סדר פון טבע, ס'האט נישט קיין וועג, ס'האט נישט קיין וועג, ס'איז אסאך אסאך האבן שוין פרובירט, מאכט זיך מאכטס נישט דעם טעות, ס'האט נישט קיין וועג. בדרך הטבע האט נישט מצליח זיין אין רוחניות א מהלך, ער וועט נעמען די חברותא, ער וועט אויפשטיין דא, רבותי, ס'איז א שאד די צייט. ס'האט נישט קיין מהלך בדרך פון טבע, אזוי זאגט שוין די גמרא, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, מ'דארף אנקומען צו א נס, אבער דער אייבערשטער ווארט צו מאכן די נס מיט אונז. ער ווארט אז דער מענטש זאל דערהערן אז ער דארף אנקומען צו א נס, ער זאל דאווענען פאר יענע נס. עס איז א טאג פון ניסים זאת חנוכה. פאר די נס זאלסטו דאווענען, קדשנו במצוותיך וזכרנו טוב, דאווען פאר יענעם נס. דו גלייבסט נישט אין דעם ווייל דו מיינסט אז עס איז בדרך הטבע, זאגסטו איך האב נישט די כוחות אויף דעם. אבער דו זאלסט פארשטיין אז סיי ווי סיי אנקומען צו א נס. עס איז א טאג וואס איז מסוגל אויף ניסים, מיר דאווענען אויף ניסים. עס איז א טאג וואס דער אייבערשטער וויל אויף אזעלכע ניסים זאל מען דאווענען, מען זאל פארשטיין אז קרבת אלוקים ברענגט אלעס, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל האבן א גמר חתימה טובה, און מען זאל קענען אנקומען צו א ריכטיגע קרבת אלוקים. חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.